ang bolongo thangmani yagulo bolongni kifilma yagulo khoroksani parani sarkha sini parani bisingo khoroksa bukhuk tei borok khaisongnai tonglaimani borokni bwsangmani pore boni paralysis aboni karone borok tangui tei chanai borok tini tangui bo chaimalia aboni karone nogono borok klaijak ke chanani nungnani bial tei borok je chikitsa khoros khainani bo borokni thani rang puisa ni bial aboni karone nogono klaijak saimani tongoi bo borokni bemar no bo hamarnani bangui chatiok malia rang puisa kwrwini bangui aboni karone chong sugi aphano chini bobagrani mothani pokho theke chong pias mairung 8-9 kg hingkhe soyabin tei thok alu rok chong kisa subai rok phaikha hingkhe phaidi bukhukni khugo boni je birmani kotoma chong kisa khwnalaio no borni rang puisa bialni karone borok tini doctor pon phunukmui tong chwrai hiklai ke boni bukhugo chong kisa boni je dukho birmani kok kisa khwnalaini kisa bwskang kisa kosto khe bukhuk kosto khe kisa sasti ritete dukho to nangmani kisa boni kisa sasti subidarni kok mata aku yang mai tambah rang bicara mengurui doctor unajak menajak maya besar besar itu tas besar tang tu calai borok tu salsa punya orang apa tanya kena mai kerui mai rung kaisa ma bai be soya mui bai salanya hati apa bai salanya kau stamos tu ke solai tu bai jauh Dabong sih serai asai wisi, ya tiar rumah yang tiar anu naik wisi, anu mau wisi teh habar betang mania, boyu, lockdown ini saja kai mania bareng ro, bawa asal bersalai matang saja, dang berjarum kiri, marung baca maming suya, hati apa ro, doang ro baki naik salai matang ha, dang ro kiri. Ya doctor najak boni doctor ro thangmani yang rang ro kiri, siapa sia sekas matang naik siapa, dia orang boleh enggak, kira kering tong kana. Kau bono norok kisa non thane mon koi mungnai jeng to subas ni subai jeng kulpailia non thane lukuron thane mon koyu norok jodi nogoi tong thangke ba bukha tongke ba bukhuk bon family no bon je chikitsa khainani bangui kisa misa je pharasa borno suba horlai thangke bon bank account nogo belai ke hamnai tei kok to tei kabang sanani musukli aisi do